Hai guys, kembali lagi dengan aku Ashifa Putri. Kali ini aku bakalan unboxing paket yang aku tunggu-tunggu. Tapi ini untung ada yang instan dan tokonya dekat. Nih guys, paketnya super duper besar. Tadam. Alamatnya sudah tak sensor ya guys. Tidak bisa melihat. Tuh, tapi ini basah gitu, kena hujan. Basah. Kena hujan soalnya. Lagi hujan sekarang. Ini super duper gede. Lihat. Gede banget ya kan. Kalian gak kelihatan mukaku. Oke, langsung aja kita tanpa berlama-lama kita buka. Bukanya dari sini ya. Aku udah menyiapkan gunting. Maaf ya guys, aku kayak rada susah gitu. Ini gede banget. Mungkin begini kalian. Ih, sumpah basah banget tuh. Basah banget. Oh my god, jatuh. Ini paketnya mungkin rada-rada basah dikit. Basah semuanya nih guys. Nah, air hujan. Ini tuh harus digunting bawahnya dulu. Iya, ada ininya. Paper bagnya lucu, dikasih paper bag. Pantesan susah banget. Aku lagi gak pakai baju dot desainku dulu karena lagi disuci guys, atau lagi disuci. Udah kelihatan. My god, kalian yang belum bisa, my god, sampai kotaknya basah dong. Kalian belum bisa nebak ini isinya apa. Kalau aku sih udah, karena aku mau lihat iniannya guys. Alamatnya. Untung saja. Ini rada kurang nempel gitu. Udah ambil aja ini. Keras. Ini, oh my god, ini dusnya basah. Lihat. Ini sih aku belinya yang ini guys. Iya, tapi ini basah, sumpah melewat. Lihat ini bagian ininya. Kalian gak boleh lihat dulu. Tapi kalian bisa dengar gak sih? Ini sih boxnya lucu banget ya, lihat deh, kayak blind box gitu. Tuh. Ih, sumpah basah. Guntingku pun ikut basah. Ada gambarnya, terus di sini ada gambar ininya. Oh my god, lucu banget. Ini kayaknya boxnya nggak bakalan aku buang ya. Oh my god, aku ada deg-degan. Oh my god, lihat. Aduh. Oh my god. So everything fun. Dapat gantungan. Wah. Kita buka yuk. Oh my god. Ih. Dapat gantungan. Dapat apa ini gantungan apa? Soalnya apa ini? Kita taruh sini dulu. Soalnya. Lihat deh. Look at that. So cute, dapat gantungan topi. Topinya apa ya guys? Ada love. Oh, aku tahu, pasti dia ditempel di sini. Oh my god, ini tumbler. Oh ya, tadi aku belum ngasih tahu ya, ini tumbler guys. Kerasnya. Ini gimana, woi? Keras banget. Gimana ini? Keras banget, sumpah. Udah. Tadam, beneran tumbler. Terus ini kita buka ya ininya, kita coba. Kita buka. Oh my god. Ini dapet ininya. Dapat apa yang buat
masukinnya. Kita coba ya. Sumpah. Kalian baru pertama kali ya aku ngeliat aku beli tumbler. Aku biasanya nggak pernah beli tumbler, guys. Aku cuman punya nih, kita sangkutin di sini, guys. Oh my god. Aku gak nyangka aku punya tumbler. Ini dulu tumbler cita-cita lagi kan apa? Kayak gini. Aku belum lihat loh dari ini apa ya. Mungkin wah, wangi. Wangi balon. Ini bisa kalau mau diguntek di sini. Dikokop. Ini kalau ini apa nih? Oh, ini sedotan, guys. Tapi di gambarnya kayak ada sedotan gitu. Enggak ada kak. Kayak ada sedotan gitu loh nih. Di apa namanya, di gambarnya. Oh my god, bagus banget. Gede banget loh, guys. Temen aku punya tumbler yang kayak gini, guys. 2 orang. Gedenya aku ikutan beli. Lucu banget, persis sama kayak temen aku, lihat. Tapi nih kayak karatan, lihat gak sih, kayak karatan gitu. Tuh kayak apa, oren gitu. Tapi kayaknya ini kendor deh. Jangan salfok bajuku yang ini. Perang. Di bawahnya ada yang ini buat apa ininya juga. Ini bawah. Tapi ini sih gampang lecet ya, guys. Lucu, lucu. Aku jadi kembaran, guys. Aku gak nyangka bakal punya tumbler enak ya. Aku cita-citanya dulu pengen punya tumbler. Tapi sebelumnya karena penggemarnya Dotisen ya kan, sampai punya bajunya, aku menemukan tumbler Dotisen dong yang 4G. Tapi harganya 100.000. Jadi nggak beli. Jadi ketemu yang ini, guys, 91.000. Allah, ada yang lebih murah tapi habis yang warna pink. Ya. Kayak bagus banget. Bagus. 8 menit. Tuh, atasnya kayak gini. Dia tuh kayak model-modelnya pink pastel, terus di bawahnya tuh kayak ada ininya gitu loh. Lucu. Kalian belum lihat dalamnya ya? Nah, aku kasih tunjuk. Tuh, di dalamnya. Dapat stiker kah? Kayaknya bukan stiker. Bukan, ini bahan ininya. Kok dapat sedotan? Oh bentar, ini kan bisa dibuka ya. Kenapa dari tadi aku? Ih sumpah, gimana ngebukanya? Gimana ngebukanya ini? Oh, ini kah? Apa gini? Keras banget. Keras banget.